Tha eachdraidh bheartach thùsanach aig Tierra del Fuego. Bha buidhnean leithid muinntir Selknam a' còmhnaidh ann. Tha na cultaran sin air buaidh air leth a thoirt air eachdraidh agus fèin-aithne na dùthcha. Airson mòran bhliadhnaichean, bhathas a' creidsinn gun robh luchd-còmhnaidh Eòrpach air cur às den a h-uile sìon co-cheangailte ris na tùsanaich agus an cuid cultar. Ach tha Margarita Maldonado, tè le sinnsirean Selknam a' dol air ais ceithir ginealaich, na dearbhadh nach eil sin idir fìor. Tha i a' tighinn còmhla rium air mo thuras gu Cabo Domingo, faisg air baile Rio Grande. Baile fosgailte, fàsail le eachdraidh dhuilich. 'S ann an seo a thug neach-obrach estancia Albannach air daoine soineanta à Selknam tighinn gu biadh, a' cumail a-mach gun e sìth a bha na amharc. Thachair rud fada nas borb. En este lugar se cometió uno de los genocidios más grandes de la historia de nuestro Selknam, donde se hizo un asado muy grande con carne envenenada con estrinina y alcohol, mucha bebida para embriagarlos, ¿sí? Y los que no morían por comer carne envenenada, desde arriba, de allá, con los Winchester, los terminaban de matar. El número exacto, no tenemos un número, pero sabemos que fueron muchos, muchos, muchos. ¿Quién hizo la matanza? Una persona llamada el Chancho Colorado, una persona que, conocido por McLennan, su nombre, y enviado por los estancieros. Bha Alasdair MacIllinnein le ceangal gu Siorrachd Rois an lùib a chuid a b' ainmeile airson droch dhìol a dhèanamh air sluagh tùsanach. Bha e ag obair na mhanaidsear airson companaidh mòr àiteachais chaorach agus bha e cudromach ann a bhith a' cur muinntir Selknam far an cuid talamh ann an Tierra del Fuego. Tha Margarita a' mìneachadh gun robh muinntir Selknam innealtaireach air tòir a' guanaco, am prìomh bhiadh a bh' aca. Nuair a nochd tuathanaich chaorach às an Roinn Eòrpa, cha mhòr nach do dh'adhbhraich iad gun deach an guanaco à bith, agus a thuilleadh air an sin, thachair mòran còmhstri agus theab gun deach a cuid daoine às an dealbh.